Tuni hih bangin ah lai zong sanggam Khazih sungah u le naute tawh hong kimukhawmsak thei biak Pasian min a masa in phat nuam ing. Tuni hong kikhop pen hampha kisa mahmah ing. Tuni worship te zong nuam mahmah. Na welcome na, siapa welcome na zongin kuamah peuh sanggam u le nau i na welcome nate uh angtang mahmah ung, lungdam mahmah ung. Tuni na kei pen tena siapa zong gen khin, ka nasepte bel gen nawn kei ning in ah, la khat hong sa zo ning ei maw. Ina thuhilh ding lai lo kai ciang maw. Pasian min phatna la khat hong sa ning ei guai. Telsiam ta in ei pen, min ta sia ve lungngai kik leng, sa bang tatna sung hunte lungna pom thei kei, kicinna om thei kei. Mual hong liamsan ni hunte, nunlui nang sul le kik thei nang thei lo mah ciang suan ngam ding maw? A gammang sa tano bangin ding nei lo in, khuang a gamlak kawm a lauhuai na ten kei hong na hi. Hong hon ding Honpa, hai bang hong ngak ing, liammapi tawh zuan in, paisan nuam ing mawhna hong silh in a, sisan siangtho tawh ka nuntakna ngah ding in. Telsiam ta in leitung mihing nuntak zia ve lungngai kik leng, sa bang tatna sung hunte lungna pom thei kei, kicinna om thei kei. Mual hong liamsan ni hunte, nunlui nang sul le kik thei nang thei lo mah ciang suan ngam ding maw? A gammang sa tano bangin pal ding nei lo in, khuang a gamlak kawm a lauhuai na ten kei hong na hi. Hong hon ding Honpa, hai bang hong ngak ing, liammapi tawh zuan in, paisan nuam ing mawhna hong silh in a, sisan siangtho tawh ka nuntakna ngah ding in. Hong hon ding Honpa, hai bang hong ngak ing, liammapi tawh zuan in, paisan nuam ing mawhna hong silh in a, sisan siangtho tawh ka nuntakna ngah ding, ka nuntakna ngah ding in. Lungkim nuamsa in na cidam lai man, Pasian hong hehpihna hi lam phawk lo, liangvai gentheih luan khin uh ciang, Pasian lunggulh pan maw. Lungkham haksatna van kiksan lua in, na lawm na gual in hong taisan mang zong, lungmang ken maw sanggam na kiang nai-a, Jesu nong ompih hi. Bangbang buaina, bangbang haksatna, amah vengsak thei lo ve. Amah muangin a um mi ta ding, lungkham haksatna teng vengsak thei o. Lungkham haksatna van kiksan lua in, na lawm na gual in hong taisan mang zong, lungmang ken maw sanggam na kiang nai-a, Jesu nong ompih. Ci thei nuamsa ing na cidam lai man, Pasian hong hehpihna hi lam phawk lo, liangvai gentheih luan khin uh ciang, Pasian lunggulh pan maw. Lungkham haksatna van kiksan lua in, na lawm na gual in hong taisan mang zong, lungmang ken maw sanggam na kiang nai-a, Jesu nong ompih hi. Bangbang buaina, bangbang haksatna, amah vengsak thei lo ve. Amah muangin a um mi ta ding, lungkham haksatna teng vengsak thei o. Lungkham haksatna van kiksan lua in, na lawm na gual in hong taisan mang zong, lungmang ken maw sanggam na kiang nai-a, Jesu nong ompih hi. Jesu nong ompih hi. Amen. Halleluiah. Eite tawh sang laizom cih ciang a te unau taktak teng kimu i, i kimu khawm i manin ah biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Ina siapan zong tampi tak meihset khin ah ka min pen ina hong genna pen Niang Ngaih Nuam bek pa ina Kim na thehsak lai un. Niang Ngaih Nuam Kim hi mah kei ka minpi pen. Kei pen ka pianna pen Kaplei veng hi ina, tun tu laitak pen Tahan ah om ing ina, Tahan Takheh pasal khuano tai kici ina, tua ka pen pen Takheh tanu ciang kisam om maw, Tahan kim teng khawng ah pen. Ina ka pa pen Tun Sawm Thang hi ina, ka nu Zam Za Vung maw. Ina tu i lam ah pen bel ko bel Muallum, Muallum pen ka pute pianna suak ding maw. Muallum ah na teng ngei hi ina, tua pan a Kaplei veng pan a Tahan ah na om hi ung. Ina ko pen tena Zomi Mada cin, Zomi Mada hi lo ina, Zomi Women Association zaw hi cin lo maw. Ina kei tua sungah pen Assistant Secretary 2 tawh ka sep laitak hi ina, sang kumpi nasep lian bel om nai kei ina, sang pen tukum February kha pathama pat a bang sang a man lian tin cha mi cha tawh sang a man lian hi ina, sang man kip pek a hi lamang pai hi ina. Ken i kei ka thalakna tawmcik khat maw, Lai Siangtho mun khat kong gen lo a, Philippi a khan ci Kawl lai a na sim cia sia kai cia Kawl lai mang sim ning maw. Philippi a khan ci le a nge sa tawh ta tawh kei ka thalakna mun hi ina. ငါ့ကို ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံစေသော ခရစ်တော်အားဖြင့် ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏။ A ci pen kei ka bullet Lai Siangtho hi. Bang khempeuh maw, ei thahatna ding bek hi lo ina, dam lo ahi zong ina, nat le sat maw, hih kong pai ma deuh khawng a va zong pen a dam lo, a dam lo a om ci pi ina, tua pen ken hihte khempeuh nawk zawh nading thahatna ka nei hi ci. Tua bek mah tawh ken thahatna, kei le kei a tha kidim den. Hih Lai Siangtho mun bek tawh kei ka nuntakna tampi tak maw ka kalsuanna zong hi ina, khat gen ve lai pa meng pen tan 10 ka kah ding a pen tan 10 tawm bei kah in tua ciang dam lo maw, dam lo ina om cip ina, Lupna tungah pen kum khat le lang bang a lum cih maw, hi ka pang lang khat a zaw, ka taklam teng maw hi zaw cih pen ka khe zong tun tu dong a na kikim nai lo hi na, mai lengleng sa na pai hi na. Tua pen, tua bang a ka dam lo a ka om pen a khe pen hi a hong lak tak hi na, a kawi a hi na, na hom ciang khut tawh pai keukeu. Hi na a kawi leklek hi na. Tua zong pen ding thei nai lo na, lupna tungah tua na lum cip hi. Tua laitak a pen ka lawmte khat in bang ci hiam cih leh, hi Philippines အခန်းကြီး 1 အငယ် 13 ပင် ငါ့ကို ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံစေသော ခရစ်တော်ဖြင့် ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏။ ci. Tua Lai Siangtho mun pen laidat khat tawh hong pia se ve man. Tua hong piak tak ciang a pen ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, hih pen kei a dingin ah, oh, hih sungah lumlum leng kei a dingin bangmah hi lo ding hi ci. ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင် ci. Pasian zong leng pen kei a dingin ah hoih ding hi ci. Ka pi in zong thu ngetsak den. Maw, ka pi in zong thu ngetsak den, ken zong thu ngen den. Hih Lai Siangtho mun ka muh tak ciang kei a dingin thahatna, thalimna hong suak tektek in ah, tua sung pan a tan 5 khawng zong maw, tan 5 kah kei, ka kah kei khit ciang a Pasian thupha tawh hong om to den a, hong om to. Tan 5 khawng ciang a pen kei bang kum khat le lang, kum nih tak sung ni kei ka first year ciang lawmte pen second year bang tung to ta. Pawlkhatte pen nang na mai zum lo maw, hi dan a maw, na sang na kan na lawmte bang a tung to ka to, kei bel zum vet lo, zum vet lo maw. A yang a pen Pasian kei a dingin ah hih Lai Siangtho mun bekbek tawh ka khe a kawi na mun, mi bang lo na mun ci mai ni maw, khe khoi tak a zong a pai thei lo. Bai lengleng tun mang pen lam ka pai ciang khoi tak a ngen leu cin maw, kitak kitak, kilang dekdek zel in a yang kei le kei kithei maw. Hih ka taklam pen deih bang a na zang thei lo hi na, a yang a hih Lai Siangtho mun hang bekbek in a kei pai thei hi na, Pasian kei cidamna pia. Cidamna Kawlpi khuasung bek tham lo hi, US tung nangawn zong leitang sik ding ci pen kuama up zawh lo, kuama kei le kei nangawn zong ka ki-up zawh lo maw, kei le kei nangawn zong bang a i kimuang zo lo. Khatvei ciang a pen hih US leitang a sing mah ka hiam, mi gengenna mun kei a na tung mah hia ka hiam ci khatvei ciang kisittel zel in a, zani zong pen ciamnuih ci tangko ko a lawmte ko tawh na kicici un a yang a pen a thungan mah hi maw. Kei pen hih ka khe pen hih zang thei lo ding, hih US a khe tawh vak lallal ding maw, hih sung khawng a thungen ding ci pen ki-um vet lo. A yang a pen kei ka tha, kei le kei ka thalakna hi Philippi အခန်းကြီး 4 အငယ် 13, tua mun bekbek tawh kei hi thahatna hi cin tua lungdamna ngen lo ngen, lungdam ngei. Topa'n thupha piaksak ta hen. Kizom kei ngei guai. I dam tek hia? Ko pen nong theisa mah bang un ah, i Zomipihte hih tengah na om man vua ko hong tung thei bek hi ung ei, nambat cih lam maw. Tua ahih manin ah na om uh lungdam ung. Bek tham lo, a piangthak mahmah le a kiniamkhiat mahmah sia nei na hih man un angtangin kipak in hong eng ing. Sia tampi tak, Pasian mizat mi tampi takte tawh a veipi tak kithuah sam in, tua teng lakah ka zahtak mahmah siapa tawh tuni kithuah kha ka hih manin ah nakpi takin angtang ing. Kei ka min pen Siamah Nem Sian Cing, Cingnu mah, Facebook ah zong mu mu ing ei bel Facebook buai pawl i ciang a mate. Zomite bel Facebook ah i nasep tampi a neih tak ciangin ah, in kei tu laitak ka sep pen Zomi Women Association mah in ci lai cihna ah, 2016 July 31st pan kipanin ah Zomi National Council of Myanmar, ZNCM in ah President mun hong pia uh in ah, President, Zomi Women Association ah President ka sep laitak hi ci. In cun siapa i hong soina ah Mothers Day na women mah in ah mi pawlkhat in hong dong ka, kei thu gen ing hi leng, U Zel Lian na thei uh dia. U Zel Lian in thawlkhat a na sa mahmah bang ci hong ci zel a, tua nong theisiam ding uh khat. Kei hong paipai thei lo kha ding kai ciang a. Hong ang mahmah ning in ah. Bang hangin ah hih naupang keukeute mate, bang hangin ah Zomi Women, ZNCM in ah zang hiam cih khat hong gen nuam ing in ah. နုပီ ကိပေါလာ ဒနာ နုပီ ကိပေါလာ နုငါ က စံတ ဟာ ဟာ စိတ်ထဲမှာတော့ တစ်မျိုးတော့ ရှိတယ်မလား။ အေး အဲ့ဒါ ပြောပြမယ်။ ဘာဟမ်း ကြည့်တယ်။ Idea piak ding pen ei mi sungah tam khia lua, a pil tam lua hang, a sem ding bek kisam. Idea a sem ding bek kisam ahih tak ciangah a sem thei ding khangnote hong guan uh hi ci hong pulak nuam masa in, a sem ding maw. In ulian pipi, pilna nei pipi, a sang pipi koih le hong sem thei, hong sem lo thei, buaina hau thei. Ina tua hanga hih naupang kiukiu te hong koih hi cih nong na telsak ding uh a masa na thu nuam ing. A ban ina hong paito lai ning ina Zomi Women Association maw. Ina tua bek tham lo ina Pasian in thupha hong pia ina ka graduate khit tak ciang ina kumpi nasepna mi 3744 lai phina lakah Pasian ina thupha hong pia ina, sang hoih mate, sang hoih Pi Dawta, nidang na Pi Dawta te tua ci tua ci a ci hang tun khangto mahmah, kithutuak mahmah, a etteh tak khua bang hi sa phial mai ngei guai. Tun maw in tua khua ah high school a thetan ciang cina tua tengah ka nasep laitak hi cih tua hong zasak nuam ing. Ana ka pa pen Sia Vum Lian Pau hi ina, ka nu pen Siamah Cing Sian Niang hi. In ka nasepte uh pen bang hiam cih leh Zomi Women Association in tun hih tengah no kan duh ni mia le khui ni na ngah uh hang ei Kawlgam ah in hih tengah zong tun hong dong la, hong dong nuam phial mai in. Gender i cih bang hiam, zero i cih bang hiam, gender equality i cih bang hiam cih nangawn hong dong leng a phi thei lo zong hon khat om ding. Ahi hang no pen Pasian thupha tawh no pen hampha in, standard a nei mate environment US leitangah tungkha na hih man uh na theih nei na tel kei phial uh le zong mate na kim na pam a te standard nei sai cianga tuate nung no zui to thei bel. Ahi hang i Kawlgam pen tua dan hi nai lo. Kawlgam banah tun bang hang ina hih ZWA hong kiphuankhia hiam cih leh i sanggamte Falam Khalkhate thu khat peuhpeuh a neih tak ciangin amau hangsan mahmah le lai le guai. Hangsan mahmah ahih tak cianga hihte bang hangin a hih dan a hangsan uh hiam, hih dan a pau giapgiap ngam uh hiam cih deihtak i ngaihsut tak ciangin amau law na thei lua maw. Law na thei lua, bangci hih ding, bangci hih ding cih pen amau na thei. Sex lam ahi zong mate na khempeuh ah amau na thei, a mipite uh le a makaite uh na tangzangin na pilvangin tua teng na hih hi ahih ciangin lawmte na lau vet lo e. Ahih ciangin ei a ten pen na thuak zel. En i tua pa ahih kei leh tua nu bang cih ding cih nangawn en i thei lo, a thei lote i hih tak ciangin a ci tua teng bulphuh in a ZWA hong piangkhia hi in, tuna zong ka nasepte uh pen gender equality cih bang, zero and gender cih khawng maw. Tua khit ciang naupang pattah zia, ei lakah bang nau kinei zia, zia, hi leh hi zong Zomi nasep mahmah uh cei guai. Pawlkhat khatte nga nga guk guk zong om maw. In Kawlgam ah bang om lo ding, hi tengah zong om hi tak ciang om leh Zomi silh lua mahmah ni lel. In tua naupang nei in a, i naupang neihte zong bangci pattah ding, punishment i piak dan nangawn ah kisiam lo hi ei guai. Tua ahih manin a naupang pattah ziate a kipan, hih ten nu ni mia le a khui i ngah theih ding, bangteng hamphatna kingah ding, bangteng tua ci ding cih teng bangmah kithei lo ahih manin a tua teng kisem in a seminar thum vei, seminar le workshop thum vei bang kinei khin ta hi. In a dang nasepna tuamtuamte tuni hong gen hi leng, i hun sau lo ding ahih tak ciangin a ZWA nasepna tua ciang gen hi ning in. Hih US leitang kong pai theihna pen min hong dong e. Nang kumpi na sem ci leng bangci dan ci na. Kumpi zong nasep kul, Pasian zong up kul, muan kul, zong hansan kul hi ngiat e. Hong up kumpite pen Kawlte hi ngiat e cianga. Tuate ngian pen i theih mahmah kul, i hih ngam zong kul ahih tak cianga. In, a hih ngam hi ngei ka, a hih ngam hong tung. Pasian in a, Nuambawi Samte, Siamah Nuambawite hong pai a, ka lungtang ah hong guan e. Ni khat ni le hun khat ni tak ciang na hih US leitang pen tung kha ding hi cih pen om. Ahi hang a ni si ka si ni a hi leh pawlpi ah zong sem, minam ah zong sem, sang ah zong sem, bek tham lo sang inn sungah kidem nading, sang tuamtuam tawh kidem nading ahih leh kei dah masak den kei ve, kei a buai penpen. Hong masak den kei ve tak ciang kei buai cih taka buai, Topa hi thei keng. Ka hun ngiat, ka hun ngiat mah keng ci-in ah, ahi hang a hopihna pen za. Hih pen pai kha ding, US leitang sik ding za. Ahi hang a bangci hong piang tam maw cih ngaihsunsun in ah om ing. Pasian kiging lo lo mahmah ka hih ciangin a, session niptih ma pom tin nangawn nei lo. In ah tua ciang om in ah, U Cin Lian Khai in mah, Sia Cin Lian Khai, Zogam Khai no, ci ve hang in ah thei nu cin. Tua in ah, tua in ah, Cin nu aw, na try in hong ci e, register na bawl in ci. Dih zen kei Kawlgam ah bu mahmah le leng. Nuamsa mahmah lel in, kei khawm a nuamsa in. Hun zong pia zo kei ning, hi phial mai ka cih maw. Hun zong pia zo kei ning ci, thum vei siset tak nial kai ve. Ina a thum veina ciang bang ci hiam cih ka lungtang ah hopihna sa leuleu. Aw, Pasian deihna ai tam cih ka lungsim ah om leuleu. Aw, tua hi leh ci, a thum veina ka nial khit ciang a keimah man hopih kei. U Khai aw, tua leh na try sin ni ngei leh ci. Ina, tua teng tawh register bawl in ka kipat vua leh. Register i bawl theihna ding a passport ID card kisam. Passport i ngah theihna ding a session mah kong din kisam leuleu. Ken tuate bel na nei vet lo e. A hiang bel session pi kai maw. Cawn ya. Session pi nei in a hiang ken nei lo sese kai ciang a. Tuate khen lo bang ci ding ci deih taka thu ngen. Ka cihna ding thei lo ka ciang ka sanggamte khat kiangah ka va hun a ka va ngen le, hihte na neih kei, na neih kei ka pen ken bang ci mu thei tuan ding ci. Tua ciang a koi a pai ding ka hiam ci, Khalkha a pai zaw ding maw. Monywa tawh so, Yangon bel khat vei ka try sa hi na, a hiang a Yangon a pen mi tam lo mahmah i ciang kei ut mang lo Yangon limlim. Tua i tak ciang a koi a hi leh ngah baih thei ding ka hiam ci deih tak ngaihsun in a. Khalkha pen Chin Pyine sungah pen bek ngah hi ci. Sorry. Khalkha pen Chin Pyine sung bek a te bek in ngah hi ci. Lawmte tung pan thei. Ka theih tak ciang a kei Monywa tuak suk in a. Lamdang ei guai. A lamdang dan Pasian na khoi hi ve. Pasian in hong sawl nopna hi le kuamah in hong khaktan thei lo hi zen hi ve aw. Ka sanggampa hong huh ding banah hi thei kei, mai kum ciang, Zedai USA kiangah hong sam kik in ci phial mai in ci. A hiang a sawm vet ka hih nak le kei pen ka tun mah dong a hanciam tek kuan ka ciang hi thei lo. Ci leng Khai zong gen khin ta. Ken zong he ci khin, na try ning ci khin ka, ka ciang a bek kei ding ci bang no, no, no. Ka ciang a hanciam vet. Bang ci ding ka hiam ci. Tua, aman, ama hong genna, aman bel deihsak taka hong gen, bang hi thei kei ni te mai kum ciang ci ni ci. Ken bel, okay, tua le tua ka gen maw kisam ding. Ngai ya lo me ci ka lungsim sung ama, a hiang ama kiang gen ngam lo. Okay, lungdam ei le u ci pasuak in a, Monywa tai suk. Monywa tai ding khawng kei kumpi nasem. Guai ko i company khawng ah, i susi nasepna khawng ah, ni khat hun i nget ding a haksa na le. Haksa i ven maw, ken ni thum. Ngen pah. Monywa tai suk. Ka passport tawh, min, mapongtin nangawn kal nih a tawm pen, a ngak pen. Ken passport tawh, mapongtin tawh, ni guk a a vek a ngah hi. Halleluiah. Topa minthanna hi hen. Pasian in a, ဘုရားအလိုတော်ရှိတယ် ဆိုရင် ဘယ်သူဘယ်ဝါကမှ တားဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး ဆိုတာ tuni in a hong lak nuam ing. Tua ahih manin a Topa hoihnate kei a ding kicing. Kei a ding na hoih lo mahmah. Kumpi nasep cih pen baih vet lo e. Full time hi ngiat ahih tak ciang a, i sianggen a hi activity tampi i neihnate zong hong kikhakkhak nuam mate. I tungate hong khakkhak nuam ahih hangin a, Pasian in a tuate nang hi ci zaw deuh ding, nang hi ci zaw deuh ding hong cihcihna ah kitung hi. Tua ahih manin a Topa min phat in bek tham lo siapa in bang, kei bang mi kiangah huhna nget pen haksa sa mahmah e. Haksa sa mahmah. Siapa nong tua ci vet lo ci maw, tua ci nong pai un ci kei nuai. Ngak lungdam ngei ci. Hih teng pai nuam lua ka hih tak ciang a tua kong pai ding nizan uh bang zingsang nai 3 dong ihmu thei lo hi ngei guai. Lawp lua. Bek tham lo i biakinn sung i tun tak ciang mahmah zong kisuak ta. Nuam thunget zong hat hi nute. Hampha hong sa in, sia hi bang, PhD kah lian sia, na ngah uh zong hampha hong sa in ngei guai. In len kipin Kawlgam khawng ciah saksak nawn kei mai leu cin hoih sa phial mai ngei. Tua ahih manin a, kum tung in a, ken Lai Siangtho suak kha e, kei ka pa dam lo ciah hiang lo a zato lak a pai zel in a, tua ka lak tak ciang a Lai Siangtho mun nih suak kha ngei ve. Makai i zet tak ciangin a zong thei ding ve ang maw, a phun ciang ka om thei ve maw. Okay, tuate mun a hoih i sak pen, a thuman pen ding zong kipau ngam kul, zong hih ngam kul ahih tak ciang a, kei pen themthem gilo a. No gilo nong cih ding sang kei le kei kici leng nuam tuan te. Ahih tak ciang a, Lai Siangtho ka sawk leh, Roma sung suak kha na bang hiam cih leh, mi khempeuh tawh kilem ding na hanciam in, ci khe maw? Nuhmei Topa, kei kilem lo maw leh, ci phial a om e. Nong thuhilhna hi e ci, ka lungkim dek lai lo, he lai. Khat sawk beh. Ka sawk beh leh bang hiam cih leh, Marka maw, 16:15. Leitung khempeuh ah vak kawikawi unla lungdamna thu hilh un. Ci hi ngiat. Tua teng suak kha nuai ci. Tua khat na koih lai khat bo. Tua khit ciang a kei pen nungak lai kai ve. Nana ma long ki introduce nungak lai na, nungak vaite ci mai ni ma khangno vai tawh a sinpi mahmah ding cia ka gel khop te khempeuh zong hong sinpi ngiat lo e. Bek tham lo bang hiam cih leh, kumpi na nung deuh a hong pai ma, tainai a ဝန်ကြီးဌာန ci, ဝန်ကြီးဌာန khat a thak khat phuan. Tua sungah nasem ding uzi a si kisam cina. Tua teng try kei na Naypyidaw va pai va phik mi a 10,000 a 10,000 ya. Kawlgam bup a mun li bek a phik. Kiphi thei maw? Tua tengah va ngah in ka ngah nangawn, ka ngah lam nangawn zong thei lo e. Phi ko Kawlpi pan nih bekin phi na, nih bekin application phi ina. Kei lo zaw pen in tua application tai pan a muh ciang tua nu a ki reject lai maw? Kei a dak hing suak ve, Naypyidaw dong a kei bekin va phi. Ina a tomtom gen leng va ngah ci ni. In January 26 ciang a tua nu in hong hopih e. Tua nu pen sanggam Falam te hi na, master, MA, English master hi na. Amah pen pau le zong tawm cik a na khat pian e. Ko kei lo ja lo di lo ci de bo hei. Ai ciang a, tua ni pen hopih dan kilamdang lo mahmah e. A bang ai tam maw hi nu bang thusuak nei tam ci de taka ka hopih de. Lawm na lai bang ci na phi, tun nang ko hi koi tengah ciah ci, nuai, phi, ka ngah lo pi ci, ken tua laitak a kei ka tha nem lua e, ken ngah ding a kei kilam en mahmah in, kei a ngah lo. Kai ciang a, nuai ci, lawm, ken ka ngah lo pi, ong tua ci phin kiu, ken nuamsa lo ci e. In, ka gengen le, na ngah mah veng ci, ngah keng keng ci, aman na ngah mah veng ci, ken ngah keng ci, kinial nial in tua kei ciang aman a page ong en e, ken zong a page en lo hi lo. Page en, a page en le, ama sungah na pa e kei a. Kei a na pa hi na, oi, ci mai lo maw ci. Uzi a si ai maw, tai tai a wen ci thana. En, he, kei a hi lo maw ci. Lamdang sa lo, nunga kei tuk en mah bek maw ci. Kei a ta en neu neu. A tunga mu lo, en o, en o, kei a om kei ken ci e. Ta kei ci, om mah ve ci. Hiai, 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 ci. 1515, ka phone number pen 1515 ding pen Naypyidaw bek ai maw, tul bal. 1515 ding pen ken 1505 na en kha. Tua bi. Position pen 22 kichah. Jang ken zong phone call kip. Chance khat nong pe thei kik uh diam. No i na, no i tavuan ci lo na hi kei in mate kei pawsam uh hi. Hehpihna tawh chance khat ong pe mai un ka nget a le. Sorry mahmah i ci. Sorry kici kei nak le visa zong tua zong sorry kici kei nak le kingah nawn vet lo ei tak ciang a. Nuai Topa bang hiam na deihna, bang hih ding a na deihna hiam. Deih taka thu ngen khitui naptui tawh thu ngen in ka om laitak. Om. Sang naupangte mai a zong ki-ip zo nawn lo, pusuak kap mang i la lai ve. Uzi a si ci pen ne lai hi nawn lo ei ciang a. Tua ciang a ka ci dan thei nawn lo. Bang ci ding ci. Tua le inn ka phone set le ka nau in. Kei kap kei ka nau in. U pek mah ta zen mah kap thial thual den nei a. Na Lai Siangtho sawm bang hiam, mark 16 15 ai ve. Mark kap ni a ong ci. Tua le tua in ka bil ong puaksak lian maw, ka lai, Topa nang deihna khat a nei nai ve maw ci. Tua teng le U Cin Lian Khai ong gen teng tawh kizom toto in visa khawng ong ngah hi mawk in tuni Atlanta Laizom, Zomi Laizom Baptist Church ah ong tung thei ning ei. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah i leitung hunte zong sia mahmah ta ahih tak ciangin ah 666 zong pai ta, microchip te zong pai ta, guai ngaihsut huai lo mahmah ahih tak ciangin ah Haggai a lian 1 a neu 7na bang na ci hiam cih leh, tu laitak a na om zia uh limtakin ngaihsun un ci hi. Tua ahih manin ah ei le ei kisittel nuam hang, tua ahih manin ah tuni la kong sak dingin ah kisittel ni cih la hong sa nuam ing. Tangah dena restaurant hong pia ziahziah siapa in ah keyword hong saisak ziahziah le lo maw. Tua pen kong tom gen mahmah hi guai. Zen lian in nang na din nak le thawl khat a dawnsa mahmah bang ceng ci. Noah khan bangin mite kisia zo ta. Topa ni hong nai ta, lungngai dih vo. Tuicin tawh hong sawp nawn lo ding, tua sangin na lauhuai zaw. Min ngei lo ding meilipi hong bawlkhawmsak zo. Hilh ta leng, hilh ta leng sang siam lo, zan a pil a om thei lo. Dawimangpa'n na kha mit hong humsak hi ve. Kha thu sung nopna sa kei leh, Satan hencing mi na hi. Na ut kei zong meilipi sung na tun kul ve. Gupna thu, gupna thupha sang pamai vo. Hell meili pan vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in. Na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Noah khan bangin mite kisia zo ta. Topa ni hong nai ta, lungngai dih vo. Tuicin tawh hong sawp nawn lo ding, tua sangin na lauhuai zaw. Min ngei lo ding meilipi hong bawlkhawmsak zo. Hilh ta leng sang siam lo, zan a pil a om thei lo. Dawimangpa'n na kha mit hong humsak hi ve. Kha thu sung nopna sa kei leh, Satan hencing mi na hi. Na ut kei zong meilipi sung na tun kul ve. Gupna thu, gupna thupha sang pamai vo. Hell meili pan vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in. Na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Gupna thu sa khawm ni. Gupna thu, gupna thupha sang pamai vo. Hell meili pan vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in. Na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Na nunna hong bei kha leh kua mawh nawn ding na hiam? A banah khat hong sa lai ning ei. Hong it zaw ding cih lam maw. Leitungah khangno bang i hih leh Jesu Khrist sang it zaw khawng na om thei hi, kei bang na om hi. Tua ahih manin ah hong it zaw ding Topa cihna khat sa nuam lai ing ei. In tua pen i vek a sa khawm lai ni maw. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sangin Topa hong it zaw ning, ka nuntakna hong pua in. Palai diten mual hong liam a, khangno thahat i hih lai-in kipuak phakim cian ni. Siang bang siang su lo ngei vo. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang in Topa aw, na minthanna ding hong zang in. Thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Seino gual tun le vun teng aw, sianmang sin thu lunggil pha ni. Limbel sianmang lamah masuan in zai la lawi ni. I lau khan thangvan tual nuam a, sianmang tawh ho lum kum khawm in zai la awi ding uh hi. Sianmang siang su lo ngei vo. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang in Topa aw, na minthanna ding hong zang in. Thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sang